Tere tulemast kuulama järjekordset osa Tulevikust täna podcastist. Sel korral läheb see laivi vist samal ajal, kui ma ise olen Kanadas uurimas tuumareaktoreid ja nende ehitust. Ja seetõttu mõtlesingi, et võtakski temaatikaks nüüd konkreetselt tuumajaama ehitamise mõtte Eestisse. Ja mul on selleks võetud siia ka külaline, kes just tutvustab ennast nüüd ka kohe, et kõik teaksid. Ja, minu nimi on Kalev Kallemets, olen Fermienergia asutaja ja siis tuntud ka kui tuumapreester. Ja, no sa oled mul saates nüüd teist korda, mis on tegelikult esimene keegi, kes on teist korda jõudnud, aga aasta hakkab juba ka täis saama, et eks tulebki vahest. Ja temaatiliselt, et me mõnes mõttes seda tuumajaama teemat korra käsitlesime siis, kui me rääkisime suurprojektide planeerimisest, et kuidas üldse sellise kolossaalse projekti, mis kestab aastakümneid ja maksab miljardeid, on ju, et kuidas sa sellist asja üldse nagu kokku paned, et tükkidest. Aga täna võtakski võib-olla natukene niimoodi konkreetsemalt fookusesse ka ehitamisega seotud võib-olla finantsid ja kulu, et mis see kuidas see kujuneb ja kuidas seda saab eri riikide vahel üldse võrrelda, sest miks see natukene võib-olla relevantne on, kuna Kanada alles hiljuti andis välja otsuse, et nüüd on kõik load asjad olemas, saab hakata ehitama seda esimest PVRX 300 ja siis sinna pandi juurde ka kohe hind. Ja loomulikult oli kõik kohad jälle täis kohe meedia pealkirju, kuidas kõik läks kolossaalselt kallimaks, kui kõik alguses prognoosisid. Et see on järjekordne see, et kes loeb ainult pealkirja, see saabki ainult vale infot, et devil's in the details, nagu öeldakse, et saatana detailides. Et vaatakski sinna ka sisse ja üritakski aru saada, aga võib-olla hakatagi siis kuskilt algusest peale, et kuidas me üldse saame esiteks võrrelda erinevate riikide vahel need asju ja teiseks võib-olla see hinnang sellele Kanada hinnale, et oli see siis enam-vähem ootuspärane ja vastab ka sellele, mis teie prognoos oli. Miljon küsimus korraga. Jah, et meie jaoks oli enam-vähem ootuspärane, et kuna me olime Kanada inimestega suhelnud, siis meile ei olnud üllatus, aga me ei tohtinud sellest avalikult rääkida, sest nemad tegid ehitusotsuse konkreetsele asukohale, konkreetses, tarneahelas ja konkreetses hinnakeskkonnas ja ka väga konkreetsele projektile, mis sai ehitusloa. Et seal regulaator esitas omapoolseid teatud nõudeid, et mille tõttu ka see algne ehitusprojekt natukene suurenes. Et seal kohalikud võivad rääkida, et see suur vanumaa või siis reaktori hoone dimensioonid ise muutusid laiemaks ja kui midagi miski läheb suuremaks, siis tuleb objektiivselt tööd juurde. Nüüd kõige olulisem info selle ehitamise kohta on see, et 60% ehituskuludest on lihtsalt tööjõukulud. Et ka tuumajaamades on, et lihtsalt ehitus ise on peamine kulu. Et sul on inimesed, kes ehitavad. Et ei ole masinad. Et mitte need suured tohutud metallkonstruktsioon survanumad, vaid see kus juures need koosnevad tööjõust. Ja et nende koostamisel üle ligi pool on tööjõud. Ja nüüd väga palju loeb selline, mis selle tööjõu hind on. Et, ja hea uudis on see, nagu me Eesti vaatest, et Kanada tööjõu kulu on 2 korda kõrgem, kui on Eesti ehitustööjõud. Jämedalt ka sama nagu metall ehituses või metall tootmises, komponentide tootmises on Kanada, Prantsusmaa märgatavalt kallimad kui Jaapan, Hispaania, Eesti. Märgatavalt ja pluss Lõuna-Korea. Ja et Kanada selge eesmärk on see, et nad maksimaalselt komponente teenlivad just sealt samast Ontario provintsist, selleks, et see makromajanduslik hüve oleks maksimaalselt suur. Mis selle konkreetse asukohaga veel seostub, on natukene keeruline logistika. Nad ei ole ookeani ääres. Nad on Ontario järve ääres, mis on selke, Läänemerest natukene väiksem järv, aga ta on ookeaniga seotud Lawrence'i jõega või suudmega, aga ookeani sadamast on ta 800 kilomeetrit. Et kui generaator ja turbiin tulevad Euroopast, Prantsusmaalt ja Poolast vastavalt ja siis teras tuleb Itaaliast,
selle reaktori surveanuma jaoks siis 500 tonni päris suured sellised kerad või silindrid ja siis meil Jaapanist, siis nagu need tuleb kõik transportida mööda maad või siis ümber laadida pargase peale ja siis läbi lüüside suhteliselt aeglaselt transportida sinna tehastesse, kus kõigepealt toodetakse need tervikuna kokku ja siis laetakse sinna asukohta. Ja nüüd ja selle asukoha seostub veel nagu selline komplikatsioon, et need inimesed, kes Põhja-Eestis viibivad, need on kursis, et meil on selline asi nagu klint Eestis, et Kalju peal, kui sa sinna lähed, sa näed samamoodi, et nad on klindi peal, ehk et nad, see tuumajaam, ja nad peavad puurima kuskil 40-50 meetrit sügavusse vertikaalšahti ja tegema tunneli Ontario järve alla 3,4 kilomeetrit tunnelpuurimismasinaga, mis on 6-meetrise diameetriga ja selle jahutuskanali juba rajamine ise on mitusada miljonit. Okay. Ja see on asi, nagu, mida meil vaja ei lähe, sest me tõenäoliselt planeeriks mere äärde. Jah, klindi alla oleks ideaalne asukoht. Meil on mõned asukohad ka, mis on potentsiaalt klindi peal. Sellisel juhul me pumpaks selle, nagu sellist lahendust ei kasutaks, aga teeks siis kaudjahutusega, jahutustornidega, aga kõige parem lahendus on ikkagi see, mis on Soomes Rootsis, otse jahutusega, ilma jahutustornideta, jahutusvesi merest. Et sissevõtti väljaheide. Aga neil nagu seda võimalust teha ei olnud, sest nad on klindi peal kohe ja neil on kaitsealune liik, on kalda pääsuke, mille tõttu nad seda lahendust, mis tehti seal 70-ndatena, et kogu klint kaevandati ära, ülimassiivne pinnase tööd ja see Darlingtoni tuumajaam, mis täna eksisteerib, see ongi klindi sisse ehitatud. Sul on ka tõenäoliselt huvitav jälgida. Et sellest asukohast lähtuvad ka teatud unikaalsed võrdlemisi märkimisväärsed kulud. Pluss selles asukohas teostati ka väga ulatuslikku pinnase koorimist. Kui mina käisin eelmise aasta mais, ma nägin, seal oli 30-40 veoautot, mis järjepidevalt kuude kaupa, kuskil 10 kuud vedasid pinnast, miljoneid kuupmeetreid, sest pinnas oli ebatasane ja siis ühel pool oli, ütleme, 1 või 0 meetrit, mis nad pinnast koorisid, mõnes kohas lausa 10 meetrit või rohkem. Et nad seal jätkuvalt toimub siis 10 ekskavaatorit, 30-40 veoautot veavad nagu päris mitu miljonit kuupmeetrit pinnast ära. Selleks, et saavutada üks ehitusplats, mitte ainult siis reaktorite, 4 reaktori jaoks, vaid siis ka siis ehitusala, sest seal komponendid, mis liigutatakse, on võrdlemisi suured, 30 meetrit laiad ja kaaluvad seal 1000 tonne. Ja nüüd kuludest rääkides, esimese reaktori hind eurodes on kuskil 4,5 miljardit. Teine tuleb juba sinna alla 3,5 kanti. Ja siis 4. peaks olema seal kuskil 3 kandis miljardites eurodes. Ja nüüd, kui me transleerime sinna seda skaleerimisefekti, logistikaefekti ja siis kohapealse ehitusefekti, siis ma usun, et siiski meie prognoos on see, et meie esimene reaktor tuleb kuskil sinna 2 miljardit circa, ilma omanikukuludeta. Ja siis teine reaktor peaks juba tulema 1,6, et keskmine sinna 1,75 peaks olema nagu see, mis on, millega me sihime sinna 6000 eurot kilovatt võimsuse kohta, sinna hinna eesmärki, ehituse eesmärki. Sinna lisanduvad veel nagu teatud kulud, mis kanadlastel on kõik sisse arvutatud. Mida ma tean kanadlaste eelarve kohta on see, et nende contingency ehk et varutegur on seal üle 30%. See on juba hinda sisse arvestatud. Just. Et on päris arvestatud tõenäosus, et see tegelik lõplik ehitushind tuleb alla selle, mida nad täna teada andsid. Või siis üleilmne nädal. Ja pigem nad tahavad üllatada positiivselt. Ja see ehituslepingu struktuur, see on Integrated Project Delivery Model, IPD, või siis alliansi mudel, seab ka motivatsiooni, et ehitajale selle Eikonile ja teistele alltöövõtjatele, et nende tarned oleksid alla siht eelarve, sest nad on hüve jagamine. Kui nad tulevad alla eelarve ja teevad nagu töid kiiremini ja loomulikult peavad ka kvaliteetsed olema, siis ehitaja ja ka allhankijad võidavad sellest. Mitte ei ole see, et kogu võit läheb nagu sellele projektiomanikule. See kõlab selles mõttes mõistlikuna, et pigem nagu tekitada stiimul ja motivatsioon töövõtjal nagu
mitte venitada, et noh, see on see klassikaline mudel, et kuidas NASA teeb rakette ja kuidas SpaceX teeb rakette, et keeles kuidagi imelikult rakette, mitte rakette. Et NASA puhul on see cost pluss, ehk siis ükskõik, mis su kulud on, pluss mingisugune kasum. Ja SpaceXil on see, et nagu võimalikult efektiivselt ja konkreetselt kokku saada, et noh, see cost plussi puhul sul on igal juhul motivaator ja see, et sinu kasum sõltub otseselt sellest, kui suured kulud sa saad tekitada. Sest noh, cost pluss vastavalt nagu mingi protsent. Et noh, kui sul on 2 korda kallimaks läheb projekt, siis saad 2 korda rohkem profitit. Et noh, see kuidagi ei motiveeri inimesi kulusid kokku hoidma või olema efektiivne. On ju. See, kui sa paned arendajale ka või ehitajale ka käsu, et noh, et teed efektiivsemalt, saad rohkem raha. Siis noh. Absoluutselt ja mis mind nagu, kui ma hakkasin seda tuumaenergia nagu ehitamise teemat õppima, et mis mind vapustas ja ehmatas on ju, oli see, kui palju nagu kohtukaasuseid siis Ameerikas ja ka siis siin Euroopas EDF-i ja siis soomlaste vahel on olnud. Ja noh, see loomulikult iga nagu kohtuvaidlus tekitab nagu olulise aja, kuni vaidlused on lahendatud, eks ole, siis selguvad, et kes kui palju pidamegi maksma või kulusid ja riske peab kandma. Et see on nagu probleem on ju. Aga see alliansi mudel või IPD mudel, mis nad seal rakendavad, see seab mõlema poolse motivatsiooni, see, et projekt nagu tegelikult kulude efektiivselt ja eelarves pigem alla eelarve valmis saada, mitte nagu kulutada aega ja raha kohtuvaidluste peale. Et ja reaalne tõestus on samamoodi, et see projekti struktuur, mis on OPG koostöös Aconi ja Atkins Realis, kes on nagu lõplik detailprojekteerija, et nad on väga keeruliste kandu elu ja pikenduse ümberehituste, sest tegelikult see kandu puhul on tegelikult väga komplitseeritud jaama ümberehitusega radioaktiivses keskkonnas, mida nad on reaalselt harjutanud läbi ja nad sama koostöömudeleid rakendavad siis selle PVRX-i ehitusel. Nii et ma ütleks tõesti, et kui oleksid tegemist täiesti nagu uued ettevõtted, kes ei omaks sellist nii tugevat pikaaegset performance'it ja nagu tegelikult tõestatud koostöökogemust on ju, mis on saavutanud ajakulu vähenemist ja ka alla eelarvest tulekut, siis ma ei usuks, et see on võimalik. Aga et kuna nad on seda Darlingtonis seal samas asukohas tegelikult juba teinud ja teistel kandureaktoritel Bruce'is teise omanikuga, see on usutav tõenäosus, et nad seda ka PVRX ehitamisel suudavad teha. Aga kas sa oled teadlik, see on täiesti puusalt panemrat, et mis mudelit kasutati selle Emiraatide jaama ehitamisel? See oli suhteliselt klassikaline APC. Okay. Termin lahti seletada. Engineering, procurement and construction. Et meie Eestis oleme sunnitud samamoodi samale mudelile minema. Ja see oli ka põhjus, miks me nagu Samsungi välja valisime, sest ja taas, et meil oli vaja leida partner, kellel on usutav ja praktiline tuumajaama peatöövõtu kogemus. Ja neid ettevõtteid ongi, Lõuna-Korea ettevõtteid on 2, Hyundai ja Samsung CT. Ja Hyundai paraku me ei saanud valida, kuigi neil on natuke track record on suurem, kuna neil on üks väikereaktori tehnoloogia, Holtec on välja valitud ja need teiste väikereaktori tehnoloogia teiega ei taha tööd teha. Ja Samsung oli tehnoloogia neutraalsem. Ja mis on Samsungi pluss on ka see, et neil on see ikka väike tütarettevõte nagu Samsung Electronics, mis tähendab, et nende krediidirating on veel parem kui Hyundai ettevõttel. Okei. No selle finantside poole peale ma arvan, et jõuame ka, et aga no põhimõtteliselt ma saan aru, et kui ma seda ise ka uudist lugesin, siis oligi seal välja toodud, et noh, esiteks on sellesse eelarvesse, mis sinna pandi vist 20 miljardit oli see, mis see kokku välja öeldi. Kanada dollarites, mis on jagada 1,45-ga. Et see oli Kanada dollarites, see teeb siis umbes mingi 14-15 või? Jah, kuhu sinna kanti. Et seal juba oli välja toodud, noh, õnneks, kes nagu artikli lahti tegi, sai juba rohkem infot, et see on, esiteks seal on esimese reaktori hind, mis oli oluliselt kõrgem kui teistel. Lisaks oli seal see sama, mis mainisid, see jahutuse ühise arhitektuuri väljaehitamine, mis oli, minu meelest oli see rohkem isegi kui see, mis minu meelest see oli Kanada rahas 1,6 miljardit. Ehk siis noh, tegelikult see on miljard eurodes natuke peale. Et noh,
kui sa sealt juba võtsid, siis see nagu andis sulle mingisuguse konkreetse perspektiivi, et noh, kui 4, sest nad teevad esimese, teise, 3. ja 4. Mitte, et nad teevad esimese ja siis keegi teine teeb juba teise, või noh, nad reaalselt teinud tellimuse 4 reaktorile. Sa panevad ühe soojaga seal, noh, saavadki esimeses õpitust rakendada teises õpitus rakendada 3. Ehk siis, kes iganes hakkab ehitama 5, mis ei ole meie, aga kes iganes hakkab ehitama 5, saab juba 4 eelneva reaktori nagu kogemuse. Aga tegelikult on seal ju, noh, ma ütlen, moodulreaktorite üheks suureks nagu reklaamitud eeliseks on ju võrreldes nende suurte jaamadega see, et esiteks, kui suured jaamad laias laastus on iga kord nimetatud rätsepa töö konkreetses asukohas, sellepärast, et regulatiivne ruum võib olla riigiti erinev, asukoht on erinev, asukoha jaoks tuleb kohandada jaama ja kõik nii edasi, siis SMR-i üks mõte on ju see, et sa ütled laias laastus ette, et mehed, ma tahan sellise sorti pinnasega, sellises suuruses platsi, sinna te saate ehitada selle. Noh, enam vähem, et sa saad nagu, sul on see eeldefineeritud raamistik paigas, on ju, et siis sa nagu ei pea hakkama kogu oma kupatust ümber disainima, revalideerima, et noh, sa ei pea torusid viima siit ümber nurga või mingi muid asju. Et see on nagu üks suur SMR-i eelis. Ja teine on tegelikult see, et kui sa sellise alglätte saad paika panna, siis sa laias laastus saad neid komponente nagu, kui iga komponent ei ole rätsepa töö, siis tahas tahtmata sangari või ütleme, mingisuguse särk maksab vähem kui käsitöö särk, on ju. Et sa saad ka nagu hakata neid natuke rohkem massiivsemalt tootma ja siis noh, seal on küll vastaste argument on see, et selleks on vaja 100+ reaktorit, et see hind hakkaks alla tulema, noh, ma leian, et pigem 20. Jah, et see natukene väiksem see number. Et noh, ma just tahtsingi võib-olla need elemendid sisse tuua, et noh, et kuidas see nagu transleerub sellesse skaala efekti? See skaalaefekt on väga reaalselt olemas, et ja ma rõhutaks, et see, mis muudab tuumajaama ohutuse või ehituse keeruliseks, ei ole turbiini saar, ei ole ka jahutuslahendus, ei ole ka jäätmekäitlus siis paigvatus, vaid reaktori hoone. Ei ole isegi need reaktori komponendid, aga reaktori hoone. Et see on see, mida EPR-i puhul nagu on 2 topelt seina, eks ole, ja selle reaktori tüübi puhul on siis küllaltki sarnase geomeetriaga terasmoodulid, terasvahvlid, on kindel, et sa näed seal koha peal. Muideks Kundas tsemendimuuseumi kõrval me oleme ka selle ühe mooduli siis eksponaadi tootnud reaalselt Eestis, et oleks sellest kontseptsioonist aru saada. See on sisuliselt vahvel, mille sees on terasvardad ja siis sinna keskele valatakse betoon, mis fikseerub sinna äärmiselt jäigalt. Nüüd võti on selles, et need moodulid on geomeetriliselt sarnased ja nad on küllaltki sarnase tootmisprotseduuriga toodetav. Ja sul ei ole spetsiaaltehast vaja nende moodulite jaoks. Ja noh, kuid on vaja küllaltki nagu võimekat tehast, mis on nagu laevatehase sarnane. Sest need moodulid on natukene laeva moodulite sarnased. Hänko on meil neid laevatehasid natuke on? Üks on, mis suudab, mis ei tooda alumiinium, ehk et PLRT on selline, mis suudab tõesti neid 10 000 tonne ja vajalik on ka maht ja võimekus toota kõrges kvaliteedis mooduleid, suuri mooduleid ja siis on vaja sealt Eikon, kes selle robotiseeritud keevitustehnoloogia on arendanud, sest seal neid terasvardeid on täpselt 1 000 000 tükki, mida Eikon meile ütleb, nii et käsitsi nende keevitamine nagu läheks liiga kalliks. Nii et ongi robotiseeritud nende keevitamine, robotiseeritud painutamine, robotiseeritud pingid, kuhu siis robotid ise keevitavad vahepaneelid kokku, nii et tõepoolest maksimaalselt nende tänu sellele moodulid on küllaltki sarnase geomeetriaga, mitte unikaalse geomeetriaga, muudab selle protsessi võrdlemisi robotiseeritavaks. Ja see võimaldab omakorda nagu tootmiskulusid alla saavutada, eriti kui sa nagu tõepoolest skaleerid seda tootmist. Et täiesti praktiline on see, et kui me siin Eestis käivitame nende moodulite tootmise, see Kanada ettevõtte koostöös PLRT-ga, et nad tarnivad vähemalt 10, vähemalt 20 reaktori moodulid Euroopa erinevatele klientidele. Sest nüüd tänu selle Kanada otsusele on mitmeid Euroopa ettevõtteid aru saamas, et see ongi see, mis on selle valdkonna Tesla.
Okei, aga on meil selles mõttes, ma eeldan, et sa oled PLRT-ga rääkinud. Korduvalt ja korealased ja ka kanadalased on seda külastanud ja on avaldanud väga muljet, et meil tänu sellele, et siis jaapanlased seal 1905 Tsushima lahingus Vene laevastiku ühe päevaga äärasti uputasid ja venelased olid sunnitud uue laevatehase ehitama Inglise kapitaliga aastal 1905, et meil on selline võrratu suurepärane tehas. Ei, aga see on ju selles mõttes meile ka majanduslikult nagu muus mõttes kasulik, et nii naljaga pooleks, aga et isegi kui teie jaama ei ehita, siis ülejäänud Euroopas ehitavad, siis see, kui PLRT saab ehitada sealt kõvasti neid mooduleid, on majanduslik kasulik, aga ei, tuleme ja nende moodulite hind tuleb kõvasti üle 100 miljoni. Nii et selles mõttes see on, ma tean, et Poola kaalub, siin just oli otsus, ma küll ei tea, kas nad seda tehnoloogiat kaaluvad, aga Taanist oli fantastiline uus otsus, et Taani, kes on meil ju palju aktiivselt taastuvat arendanud, tegi need suure otsuse, et nende keeld ehitada tuumajaama võeti maha. Täpselt, oli parlamendis hääletus, jah? Just, parlamendis oli hääletus, keeld ehitada tuumajaam võeti maha ja nad päriselt kaaluvad, vist oligi SMR, et nagu hakata kaaluma neid, et tegelikult see Euroopa turg on nagu siin kasvamas, et kui me saame, minu meelest see on ka üks nagu oluline, kus mitte nagu pildilt maha jääda, et üks suur lisandväärtus, mida me saame, on see, et me hakkame saama endale mõistliku hinnaga ja stabiilset elektrit, aga samal ajal tegelikult on kogu selle asja ehitamine. Ma ei tea nüüd, kui suure osa sellest, PLRT on üks näide, aga kui suur osa sellest jaama ehitusest, ütleme, sa ütlesid orienteeruvalt 2 reaktorit, 3,4–3,5 miljardit on ju. Kui suure tüki sellest me annaks välispartneritele, kui palju oleks realistlik, et oleks võimalik umbes siit? No ma eeldan, et sul on see hea, et sa ei ole riigi ettevõte, sa ei pea tegema riigihanget, sa saad minna otse lepingutesse, aga selles mõttes, et kui palju saaks koha pealt meie võimekustest? Ütleme nii, et kui prantslased alustasid enda programmi ja Hispaania, siis nad seadsid endale latti kuskil 30% peale. Ma arvan, et see 30 ongi nagu päris juba kõrge latt, et lisaks sellele on Eesti metallehitusettevõtted osalevad juba täna tuumajaamade renoveerimises. Et on Estank, kes toodab soojusvaheteid Loviisa jaamale, mida selle aasta septembris hakatakse paigaldama ja paigaldustööd teeb Scanweld, Eesti ettevõtte Viimsist, kevitusettevõte. Ja Estank on seal Jüri kandis. Sõida mööda aeg-ajalt, ma tean. Suured tünnid on õue peal. Ja nad teevad mahuteid ja muid asju ka, mida jaamas läheb vaja. Kui nad eriti tublid on, siis nad võiksid teha sellise asja, mis inglise keeles on moisture steam separator ühiku. Auru eraldaja. Jah, just. Väga hea. Lisaks soojusvaheteitele, mis meil läheb vaja kõrgsurveomi 3 tükki ja madalsurveomi 3 tükki. Ja siis peakondensaator vist või läheb natukene keeruliseks, aga meil on rida nagu soojusvaheteid on seal kindlasti veel. Sellised konventsionaalsemad ICS isolatsiooni kondensatsiooni ühikuid on 3 tükki, mis on seal 15 meetrit kõrged, et vee sees täiesti seal peanmises selles vee anumas. Basseinis, jah. Just. Ja siis passiivradiaatorid, mis on seal containment ruumis. Nii et ma olen kindel, et paljud Eesti ettevõtted, me oleme kaardistanud kuskil 30 Eesti ettevõtted, kes nagu potentsiaalsete, aga nagu kes valitakse, seda otsustab Samsung City, kelle meiega sõlmime lepingu, meie anname nimekirja ette, et palun siin on tellis, et teie ehitate maja. Aga ja me ei hakka tõesti nagu ütlema ette, et kindlalt peate Eesti ettevõtted peavad olema ise konkurentsivõimlised, aga ma olen veendunud, et vaadates... Asukoht, lähedus ja kõik muu see juba annab suure elemendi. Ja tööjõuhind. Lõppkokkudest tööjõuhind on see, mis on tõeliselt määrav, aga ka kvaliteet. Et see fakt, et Eesti ettevõtted Loviisa teevad tuumajaama soojusvahet, et see tähendab juba, et neil on vastav sertifikaat olemas, NS2 ja võimekus teha väga kvaliteetset tööd. Ei, see on kusjuures asi, mida ma tean ka oma nagu CERNi kogemuste poole pealt, et vaata, kuna ma olen CERNiga üle 20 aasta nagu seotud, ma olen praegu ka CERNi nõukogus, siis kogu see tööstuspoole pool ka, et nüüd, kui Eesti ettevõtted teevad pakkumisi CERNi ja osalevad hangetes ja tarnivad, siis tegelikult selline sotsiaalmeedias igal pool meedias kipub kuidagi levima selline, et me umbes oleme mingid mökud, et me ei suuda asju ehitada ja blablabla, ja see on tegelikult ju täielik jama selles mõttes, et absoluutselt. Eesti ettevõtted on tegelikult maailma tasemel väga tihti, nad suudavad panustada kõrgkvaliteetselt, kõrgtehnoloogiliselt, ma olen CERNis näinud ka nagu hangetes, et Eesti ettevõtted on tegelikult väga tihti kerge konkurentsieelisega, sest nad
suudavad teha kvaliteetseid asju. Nad aeg-ajalt viitsivad ka teha asju, mida teised võib-olla ei viitsi teha ja noh, see on nagu see mentaliteet, et me Eestis ei suuda midagi kunagi ära teha. Noh, ma ei kujuta ette, kus see nagu tulnud on või see tegelikult, kes vähegi käinud tootmisettevõtetes. Ühiskond pole, tegelikult meedia pole kajastanud piisavalt tõesti, millised uskumatuid ettevõtteid Eestis on. Et me ise tutvusime Nordic Customs, kes on uraani rikastustehasele tootnud titaanitorusid. Et me ei teadnud seda ettevõtet, võtsid ise meiega ühendust ja neid selliseid ettevõtteid on tõesti päris palju. Aga nüüd tulles kulude juurde, et tõepoolest meil on palgajõud, palgakulud tõuseb, aga samamoodi tõuseb kõikides teistes valdkondades. Et ses mõttes, et kõikides teiste tehnoloogiates puhul tõusevad kulud samamoodi. Et see ei ole nagu faktor, et ütleme, et lükkame edasi. Ja mina toon kogu aeg argumendina. Loomulikult oli taanlastel aastaid 80-ndatel odavam ehitada kivisööjaamu, mida nad ehitasidki 6-7 tükki, eks ole, ja nüüd peavad kinni panema. Kui oli Soomel Rootsil ehitada 80-ndatel tuumajaamu. Aga tuumajaamad, kui sa saad, mõtled ikkagi pikas perspektiivis, sa kannad need laenukulud ära ja peale seda sul jäävad opereerimiskulud, ehk et siis toodad 26-27 eurot megavatt-tund elektrit järgmised 60 aastat. Ja mida see tähendab struktuurselt sinu majandusele ja ka elanike ütleme, kuludele. Ei no see on see kõik suurpärane kadudus, mis kogu aeg on, et miks maksavad soomlased nii palju vähem elektri. Ja see on see põhjus, miks kuigi see elektri hind, mida Ontarios tänane elektri hind on $45 ehk et siis 30 eurot megavatt-tund niimoodi, ja neil on reguleeritud hind ja nad ehitavad tuumajaama, kus nad teavad, et elektri hind esimestest reaktoritest on üle 150 nende dollari, ehk et siis 100 eurot megavatt-tund meie mõttes. Aga nad teavad, et see on teatud periood, aga kui sa mõtled pikas perspektiivis, siis kogu nende nagu dekarboniseerimise seisukohalt, et vaadates erinevate tehnoloogiate miksi, on see kõige odavam lahendus. Aga no tõetas meelde, et see on selle esimestest reaktorit, mis ongi nagu ei ole vist, see on põhimõtteliselt printsipiaalselt, kui sa ehitad esimest korda midagi, siis sul tahes-tahtmata selle kulud on suuremad. Ja, ehk point on, kui kanadalased oleksid olnud väga nagu kulusäästlikud, teeme kõige odavama lahenduse. Nad oleksid ehitanud veel endal 5 kivisööjaama, on ju. See oleks odavam olnud, kui tuumajaamu ehitada 60-ndatel ja 70-ndatel. Ka siis oli nagu põletamine või mingid muud lahendused oli nagu odavam. Aga kui sa mõtled lühikese perspektiivis, esimesed 5 aastat. Aga selles ongi põhjus, miks nagu püksi lasta ei ole mõistlik. Või teha nagu just, ja nüüd veel on vaja nagu seda energeetikat vaadata nagu tervikpildis on ju, et kahjuks meil energiasüsteem vajab erinevaid tootmisvõimsusi, et me ei saa rajada seda ainult kõige odavamatele lahendustele, et sest tulemuseks on sotsiaalselt mõistlik on mingisugune segu, siis sul on igal juhul see, et sa ei ole ühestki konkreetsest otsesest sõltuvuses, et see on igal juhul mõistlik, see on alati riskide hajutamisel. Aga siia lõppu võib-olla võtaks, kui me oleme siiamaani rääkinud ainult kulu poolest. Et tegelikult nagu, kuidas sellise asja nagu see tulupool kokku pannakse, et no mitte tulupool, vaid et kuskilt peab raha tulema, osad arvavad, see tuleb seinast, aga tegelikkuses on ju see sellise miljarditesse ulatuva investeeringu korral meil vist Eestis koha peal finantseerijad sellise kapatsiteediga väga triviaalselt ei ole. Ei, aga me peame, nagu Kanadas oli niimoodi, et see platsi ettevalmistus miljard, esimene laenu andis Canadian Bank of Infrastructure. Nüüd 60% Olkiluoto ehituskulu nagu ehituseelarvest kattis ekspordikrediit. Nii et kui me Kanadast impordime komponente, ja see on täiesti möödapääsmatu, või siis Jaapanist, siis on nende riiklikud ekspordikrediteerimise asutused, meie mõttes Kredex, kes annavad väga sarnase intressimääraga, mis on 10-aastane riigi võlakiri selles riigis, annavad laenu selleks, et me sellest riigist komponente ostaksime strateegilisi. Ja samamoodi saaks Prantsusmaa ekspordikrediiti, samamoodi saab USA ekspordikrediiti ja Lõuna-Korea samamoodi. Ja siis on väga oluline, on siiski millised laenuinstrumendid on ka siin Euroopas endal. Ja siin on loomulikult ei ole SAB, LHV on ju, vaid need, kes on tuumaenergia kogemusega pangad. Ja siin me räägime valdavalt Prantsuse pankadest või siis Citibank ja siis teised sellised multinatsionaalsed pangad. Aga kas meil need Põhjamaa investeerimispank ja Euroopa investeerimispank on lõpuks nagu tuuma kulutanud košeriks või veel ei ole? Nad on sinna suuranud veel ja tänane nagu Macroni ja Mertsi kokkulepe on nagu kindlasti väga oluline osa sellest, aga nende nagu laenu portfelli üldse ei ole nagu nii suur. Et
nende kommertspankade laenuportfell on nagu palju suurem. Nüüd asi, millest me ei saa mööda vaadata Eestina, kui me oleme nagu väike, päris väike riik ja me oleme väga küllaltki väikse elektrituruga samamoodi ja nagu tuumaenergia alustav riik on see, et mida nagu Poola arutab ja Tšehhi arutab ja on esitanud Euroopa Komisjonile riigiabi taotlused ka, on see, et riik ise on otsene laenuandja. Sest lihtsalt saada nagu nii palju kapitali selle nagu suhtes SKP-sse nii kommerts kui ka ekspordikrediidina on päris suur väljakutse. Ja no kahjuks nagu väljaspoolt hinnatakse ka neid riske nagu teistmoodi kui siseriiklikult ja samamoodi nagu me peame teadvustama, et kes selle kasu saaja selle tuumaenergiast. See ei ole ainult see ettevõte, kes see arendab, vaid see on nagu ühiskond laiemalt. Ei nagu juba võtta niimoodi, et kui sul on orienteeruval sihtmärk on 30% oleks koha pealt nagu, mis läheb samasse majandusse tagasi, siis 30% ulatuses anda sulle ka riiklikku laenu, mis on ju laen, mitte dotatsioon. Täpselt. Et see on minu väga oluline nagu ära eraldada, et noh, see, mis mind nagu väga igast erinevate meretuulega natuke turja ajas, oli see tohutu dotatsiooni teema, aga see, et riik teatud olukordades, kus tegelikult riik ise sellest kõvasti kasu saab, annab laenu soodsatel tingimustel, mis talle tagasi makstakse. Ja noh, laene saab alati teha allutatult niimoodi, et sa pead kõigepealt need tagasi maksma, siis saad kasumit ja nii edasi. Et see mina ei näe, et oleks probleem nagu sõltumata tootmisliigist. Et noh, kas see on salvesti, kas see on tuumajaam, kas see on tuul, et noh, kui tegemist on riikliku investeeringa, millest saab riik ise kasu. Pikaajaliselt, aastakümneteks. No sellest mõtlegi, et näiteks see Paldiski vesisäil, et see on ka samad moodi 50-100 aastat piirkonnas olev projekt, on ju, et sa saad pikaajaliselt sellest kasu. Et siis tegelikult riikliku garantiina oleks tegelikult mingisugune laen või garantii või mis iganes. No see on tehno küsimus juba natukene, aga et see tegelikult ei ole ka ühiskonnale kulu, sellepärast, et kui sa annad laenu, siis laenuga kipub üldjuhul olema, noh, Isamaa küll ütleb teistmoodi, aga laenu tagasi ka maksta. Ja pluss sa teenid intressitulu, on ju. Ja noh, kui see on niimoodi, et sa võtad riigina laenu ja annad selle edasi, noh, riiklik laenu intress pluss, ma ei tea, mingisugune 1% või mis iganes, on ju, siis tegelikult see on sulle ka eelarve neutraalne. Noh, see ei ole nagu siuke asi, mis inimeste elektriarves kajastuks, et nii, nüüd meil on mingi dotatsioon, mida me peame kõik kinni maksma. Et selles kontekstis mina ka eelistan seda tüüpi riigipoolset sekkumist. Et noh, see on arusaadav, et suurprojektide puhul ei ole nagu alati tehtav, ainult nagu era- või väliskapitali najal, siiamaani tegevist tuumajaama polegi vist rajatud puhtalt erakapitali najal. No välja arvatud, kui sul on ettevõtted, mis on pärit aastast 1600 ja mis on 10% riigi SKP-st, aga noh, meil selliseid kahjuks pole. Ja, et noh, selles mõttes, et seal teha seda just nimelt mingi garantii või laenu kaudu, et noh, siis tegelikult nagu seal riigipoolne risk on ka ülimadal. Et riik võib sinna ka minna kas või sisse garantiiga, et riik annab selle laenu siis, kui see on jaam valmis, ehk riik ei pea võtma seda algset, noh, see on paljudes kohtades on see, et riik muidu peab tegema selle due diligence'i, et noh, mingid pangad võiksid selle nagu enne ära teha. Due diligence'ist ei pääse. Nii, aga ma mõtlen, et noh, et selle päris nagu lõpliku osani, et see on nagu koht, kus noh, saab teha neid instrumente erinevalt, aga see on nii teema, mille suunas me minu arust peaksime vaatama, et mitte jagada kopterilt toetusi, vaid pigem riik aitab turutõketest üle mingite laenude või garantiidega. Kuule, aga meil vist saatajaga hakkab otsa saama, ma näen siin, et suurepärane, et saime teema natuke rohkem lahti arutada, sest noh, ütleme ausalt, seda teemat ei ole siuke triviaalne mingi ajalehe artikli või ühe postitusena nagu lahti seletada, et siuke pool tundi nagu näha läks meil nagu naksti. Aga tänud tulemast. Aitäh!